Samoai o mai a se o tātou tāpua I lo tātou atua. Ia alalanga ia Yehova le lalangi uma. Ia o tau o nātu ia Yehova ma le fia. O mai o tau i ona luma ma le alanga fia. Ia o tau I loa o Yehova o ia lava le atua. O ia na whaia I tātou. Ua whai tātou mona. O lona nuu I tātou. O le lafu mā moe wa ia whangaina. Ia o tau watu I ona whai toa ma le vi inga ma ona lo toa ma le bese. Ia o tau vi atu I a te ia. Ia o tau wha manu atu I lona suafa. A wae le le Yehova. E wha vavau lava lo nā lofa. E o atu lava lana wha maoni. I le atu pulanga ma le atu pulanga. Amene. Tunu e tāpua I le nei baenga o lo a sa pa ia. Ai mātou te talo atu ma le nganga wha alo alo. A whio mai a nganga pa ia I loto mo mātou wha moe moe. Maua le sa o tonga, maua le fia, maua le oli oli. E whai ele vi inga e ono mea ma te tau lo swafa. Tātou au ma oele nei tāpua inga wha mole mole. Ke riso manu malo o ole mawala au o tuai. Amene. Whaalvi ingo le atua o le a tātou pese ai, ia pōtu mo mai ma tātou tau whai pese ai, I le na whaia I le lei le lalo langi umanei. Whaalvi ingo le atua.
tātou ifo, ma whamaulalo I ruma o le atua e ala I le tātou te talo. O maia se o tātou ifo ma te talo I le atua. Le atua whaavavaue, o le tupu oe o le langi ma lo mātou lalo langi. A o le alofa fua oe, ma le alofa e muti muti vale. Te le ngese louto sa, o lo alofa e tu mau, o le aso, maata yao, e o lava I le whaavavau. Wa le aisa me ngata mai ai le tele o lo alofa, a wā wa whaalia I le nei tu aso, le moni ma le wha maoni o lo wanga le lei. O le suafa e sili suafa umalawa, o le suafa e whaalolongo iai le lalolangi ma le atu laulau. O le suafa e ifo e puno nou ma tō tutuli, tupu uma o le langi ma le lalolangi. O so se tangata o e ua sila fia mai loa la ua fionga, a wae le ai se tasi e tusa ma la ua fionga. O le atua oe o le malie ai o mātou manao I mea lelei uma. E te whaia mea sili, ma mea sili sili. E te wha oli oli ina, ma wha fia fia ina ai lau whanau. Le ala leo lo mātou uru fale wa tasi. O lo watu nuu ma I mātou uma. Se I o mātou tapisa se vii. Mātou te sula ina ai, lo wanga lelei ma lo walofa tele mai. A wā o le atua o e vi ia e le langi ma le lalolangi. O le atua anga le lei, o le tamae alofa, a o le atua o le whaamalia ina o mātou manao I mea le lei uma. Fia whaiae o mātou loto ina o mātou iai le nei tu aso, wa mawai le pōngi sā, malo lo matofa whā lo watunu, le ai a se tasi na manatu I a te oe. Peitai o lou alofa, wa e whanguai I mātou I whanunga le lei. Mātou whapeifo aua ia ne ia I mātou i o vai. A ia tu ina atu lewi inga, I lou suafa, ona o lou alofa ma lou whamaoni. Whawhitai alofa I le atu nu, ua mātou iai le nei vaitau o le o ngātu tonu o la mātou malanga whai o le nei tausanga. E o I lava I le tele o whawhita auli ma mea tutupu, ai mawalunga lo mātou tali tonunga o le soifua ma le ola o lau whanau o lo o I o ao. O I lava o whatu seina lo mātou wola I se puao e ali ali I se taimi o na toe mou lea. A o le funga e matala I le tai ao ai mangu mangu I le afi afi. E tali tonu le atu nuu ma o mātou tangata. O mātou taitai ma I mātou uma. O le soifua ma le ola e te tausi pea I aso uma ma taimi uma. A wā o le atua oe o mea uma ma taimi uma. Whawhitai anga le lei, ua malie le whaalo alo. Ua e tausi lo mātou wola I le tino, ua e whaamalie ina mea uma. O lo mātou wola I le mafau whau. O lo mātou wola whaalea nganga. Ua le ai se vaipa noa o le ola o le tangata. E te le yasi yasi ma whaamalia ina. O le atua e whaamalia I o mātou loto. Di ngaona o mātou o ese so o ma oelo mātou o tua. Whaia o mātou loto tu lo fina ngalo. Ai le ma vai lo walofa. O le aso maso uma lava e o lava I le whaavavau. Whavetai le ngalu we ngalo ua nganga. O le anganga na te whaatupu le malosi. O le anganga na te whaatupu le fia fia. E au maia le mauti noa pe a whai ua whaale tonu ua mātou filfilinga. E au maia le fia fia I o mātou loto pe au mātou whanoa noa. Na te whaatupu le leinga pe a whai e tupu se masenga I le vā uso. Whawhetai mō mea uma I teimi uma. O tā leni maanga waa ua e fo ina. E le ngata I tai o le kalesia. A o tai o le atu nuu le li ie. Ui lava inu o mātou whalongo I le teleo. O le ese inga ua iai le nei veitau. Ai māua lunga lo mātou tali tonunga e te whaia lava mea sili e oli oli
ma fia ai lau whanau. Whaafitai manuia le lo loa le atunu. Ui lawa ina mātou whalongo i lau wala au i awhio anga ma lala whanga. Ma ua lunga lo mātou tari tonunga ua umana e a o ao. O le ala lea i malo ua umana e saunia. A o lo fina ngalo o ai e whatu atua e ola e whaavavau i ate oe. Whaafitai le ngālu e ngā le tala le lei. Ua e whaatala le lei na ai le atunu ma le lalo langi. E whaatupu ai lo mātou fia ma le whialo whaninga. A wā o lo fina ngalo lea ai ete le ia fioa e i le langi. Ia whaafitai au tuspa ia whaita wina. Whaamalamala maina lo mātou wola wha le whaatutua. O le suru lava i o mātou vai. E a o e whaatonu e whaapoto ai i mātou la wāmi o tonu. Ia whaafitai mea uma i teimi uma maaso uma le atuai. Ua malie lau tausi alofa i le atunu. Ua e tali o mātou manao. Ua e whaamalie ina o mātou manao. Mātou whapeatu tu mauriwi inga i ate oe. O le whamanu ma le whane tanga. Nei ma ia o lava i le whaavavau. Tō tuturi ma puno nou Samoa ua sila fia o mātou loto. O ni tangata whainga tā. O se atu nuu whaalongo na tā. Ua mātou whaatupu lava louto a sāma louto a tā mai le telo teimi. O a mātou fuafuanga mga luenga ma mea mātou te whaia. Ua lea tangia ai o se atu nuu. Ua fili tatau i ate oe le soifua ma leola. Ua mātou puno nou le nei tu aso. Whai masui o le atu nuu. Awa le tamalo whai. Ma lie lo fina ngalo. Wha ma ngalo le puno nou atu a Samoa. Wha ma ngalo taitai o le atu nuu. Wha ma ngalo taitai o le kalesia. Taitai uma o e ua ngalu lue i lo fina ngalo ma lo suafa. Se asa mātou ngalu wenga ua le tau. Se asa mea ua le tau ma lau sila whanga mamalu le li ie. Ua mātou te talo ma lie lo fina ngalo. Wha ma ngalo lo watunu. Le ai ase tasi ua nā oe. A o la mātou wala au si matau o le toto ke liso. Ua lava le sau wina ai so mātou whale toro. Ia leli ie ua e sila fia o mātou loto. Ua mātou o atu iau lumai le nei tuaso. O se atu nuu e fia whai manuia. A lofangia ngā luenga tauati a e tutonu o le atu nuu. Maua le poto, maua le mafau fau le lei. Sili ai o na whaauta i a te oe mea uma. E manui ai se luma nai o lau whanau le li. Ua mātou te talo e iai fuafuanga mo le luma nai. E maiso le sauni atu o le atu nuu. A wale whamoe moe i lana whainga whiriwhiringa. Le atu ai au noa ma lau fionga. E whaia fua o mātou whamoe moe ngā. E le ai se tasi ua nā oe. O le atua o le whaatonu fo lau le malanga le atu nuu. Ua mātou te talo alofa mai. Anga le leile ngase a malo ua whea ngai ma lau whanau. Mātou te talo leli ie wha mole. Au e te tu lafo ina le malanga lau whanau. Tai i mātou e lo wanganga. E file muai i mātou uma. Ua mātou te talo i le ngā luenga le tala le lei. Whātu mauina le loto atu i ate oe. Fili te tau oe mō se lumanai o Samoa. A wāta e au mana whainga malo. Ia ua mātou wala au wanga le lei. I so se wha moenga mō le lumanai ua fuafuaina ma whāta tauina. Le atu wae ia iai lo lava file mu. Ua mātou te talo i le anga le lei o atu nuu e mamao. Tu mai lo latu tau au o wase lumanai mō Samoa mō ata iao. Mātou te talo ia iai o au wha manuianga. Ia tātou mafuta i le malanga o whaia nei. Au e te tu lafo ina i mātou. Ne i lai loa lau whanau le ala whainga tā o loo whaatali mai. Whaitau wina lau tuspa ia o ao i mātou i loo whingalo. Se ase upu e tōma tau wina ai, ma whamanatu ai mō lau whanau i le nei tuaso. Leli ie ia mana mea uma le whesoa soani mai o loo wanganga. O a mātou te tālo ia. Oi o anga le lei mai i lo watu no u whamanuia. Oi o ita mai
mawhai mawhili le nei e tunu malau whanau. Le li ie whamangalo whamole. Ia ua mātou te talo o lau wala au pa ia i le atunu. Whamafana whanaina ainga ma whanau whanonoa watu ua. Ia o la mātou te talo le tele mano ngarilo i o mātou loto. E le aise me lilo i lo sila mai. Ai mātou te fia te talo i le te talo na e ao mo i mātou. Lo mātou ta mai o i le langi. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalolangi i peo na whaia i le langi. Ia e fua i mai ia te i mātou i le aso nei. Tu mea ai tau ma le aso. Ia e wha mangalo ia te i mātou wana sala. Pei o mātou foi, o mātou whamangalo i nātu. Ie uanga leanga mai i a te mātou. Au foi e te taitaina i mātou li whao sosoro. Ai e lawe ai i mātou ai le leanga. A wae ou le malo ma le mana. A toa male vi inga i whao vau lava. Amene. Lua se lau varsful tasi le vi ingo le atua o le atatu to e pesai, ta malo fai, wa vi ia lo le lei. A wa e foa i mai le tusi sa le lei. Lua se lau varsful tasi le vi ingo le atua.
Amata on Patawina, my Poiva. Say your father, the maid for you with Umanima. War Tuku, the Kumariva, the Matau. Amata on Patawina, my Poiva. Say your father, the maid for you with Umanima. Found a modern part was Potoma. That those were double field Marseille. Wogo Yanni, Oye Yan, Oyo no Foy, Balta Foy, Wogo Yatea to my Yoba, Opape Mai Yatea, Eliai, Teazel Faina. Feta lai mai ai leo oia, na aluia oi fafo, mai e tū i le maunga i lumo Iova, whauta mai, wa fio ane o Iova, o le matangi titele, fo i mane malosi wa le tia ai maunga, wa momomo ai papa i lumo Iova, e le i ai Iova i le matangi, wa muri i le matangi o le mafue e rei ia Iova i le mea i le mafue e rei ia Iova i le mafue. Ua whaalongo e lia, whaalongo ai e lia, o na ufiufi ai lea o ia o na mata i le ofu tele, mahalo i fafo, ua tū i lunga ngutu o le anga, whauta, bo o mai a te ia le leo, ua whapea mai, e li ai, se au lau mea e whai nā. Ato fai tau whatasi. Whetala mai ai leo Iova ia te ia. Ina alu ia oe. Matoi foi i lo wala i le vao o Tamseko. E au foi e ia. Wha uina o asa e fai matupu o suria. Ia tatou vi ia le tama. Tatou vi ia foi Iesu. Ia vi ia le angangsa. E o i le whavau. O le vi inga iwa. Faitauina e lua o a fionga pa ia lo tātou oli. Tus filfilia mai le whengainga fau tala lelei ia Iesu Kiriso na tusia ma whamomo wina e le whaiungalia o Luka. Luka o lona mataupu e walu. Tātou te whaitau whelafulafua i mai le whaiupu e luas se fulu ma leono. Se ia whangata mai le foi upe tolu se fulu male iwa.
tusi mai le whengai fau. Tala leia Yesu Kristo na tusia ma wha matala talaina. Ele whai evangalia o luka o lona matau pue valu. Luas fuluma leono e a matai le whai tau. Ia whangata mai le whai pue tolu si fuluma leiva. O le autu o le nei tae ao. E tali le alii i le puapua ngā. E tali le alii i le puapua ngā. Whaafonga mai ai le whaitawina o ana fionga. Ua lato o atu i le lau i le ele o Katara. O le itu vai lea ua whengai makali leia. Ua iloa mai e ia o Yesu o na alanga mai lea o ia, ma whapa u mai i o na luma, ua whai mai ia te ia ma le leo tele. Se ase mea e te manao mai ai ia te au. Yesu o e nā le alo o le atua silisili ese. O te ai o iatu ia te oe, aua e te whati ngā mai ia te au. Ua fisiri atu Yesu ia te ia, ua whape atu, o ai e alo wingoa. Ua whai mai o ia o le ke ono, a ua ulutino ia te ia te moni e to tele. Sa iai le lafu pua e tele, sa tataa i le maunga, ua lato whaanoi mai ia te ia tu atu latou, te ulu tino ina iai. Ona tu watu ai lea ia te i lātou. Ua iloa e sa whanga pua ale mea ua whaia. Ona sola i lea. Ua atu, ua tala atu i le ai maona whawa ai. O e nei loa ua lātou tala atu ia te i lātou le mea na malolo ai le tangata sa ulu tinoina. Ua ai oi mai ia te ia le tangata ua oi fafo ia te ia te moni. La te whaatasi mai ia. A ua awina atu o ia e Yesu o whape atu tātou whaitau watasi. I nā fo ia tu ia oe i lo a inga, ma ia whamatala atu i mea te tele o whaia i lea tua ia te oe. O nā alua i lea o ia, o tala i lea ai uma i mea te tele no whaia i Yesu ia te ia. Tātou te tālu whaatasi i le mana o le nganga. Pula atili ma malama atili yo tau finangalo mo tātou loto. Le winga moni o ana tuspa ia whaitawina mo i tātou le nei tae au. Mai le whengainga tuai, atoa ma le whengainga fau. Tu mau ma ia te ia pea lona lava vi inga. Nei ma i o le whaabavau lava. Amene o le tātou taulanga lilo.
sila fia mea umalanga. E o lava ile nei taulanga ua mātou ta pena ina. E le aise me lilo ilo sila mai. A se vaenga o lou ta mao ainga ua e fo ina mo lau whanau. Ua mātou to e ofo ina atu. Ua lava lau fe au ma le tala le lei. Ma lie lo finangalo. Se ase mea ua mawhai o na mātou wa o ina. E whai ai ma taulanga o le nei tuaso. Le atu wae sila alofa maia. Maia e o ao i mātou i o mātou loa na whai taulanga i ate oe. Ua mātou te talo. E ofo ina lava le nei taulanga whatasi. Malo mātou wola e fia o ngā pea mo au fia. Mātou te talo ia e talia mai, whamanuia mai. E ala lava ia ke risolo mātou wali i whaola. Ua ole ma te talo atu ai. Amene. Amene. E abe yal nei mai ngore tapua inga o te tulai lava ma le nganga whaaloalo ma le loto whaaftai ma le nganga vi i le atua. Pai e ai umi a umasui o tausi ma tanga luenga ma le Pristino le auso. Tanga luenga i le vi nei. Mai se foi le au whai ngā luenga o tātou au whaatasi. Te inane mātu o snot. Ia mātou te whātalo whātu lo tātou watunu, sua whalta māle alo ma le ngang pa ia. Tai au mātango fie o tā pena i le li. Wāre soi fua whātu tua e ala i tāpua inga. Ia alo tātou watunu. Whai el nei mtanga luenga i le bi. Ia masui o le kalesia. Ia e taita ina le tāpua inga wasa mo le nei asu. Ma lor soifua, ma lor langi ma lor fo le tautai, ma le fo launga. Ia pe on tātou malanga mai e le nei tau sanga. Tātou moli mau le mātalasi, ma le sisili ese o le alofa o le atua. Ia pe o lea na to mua e ala e le tātou ta talo le tātou ta pua inga. Ia o moonga ma talo talonga. Tō mai wha manuianga le soifua tā pua i o Samoa. Awane ngalo. Le atua ua wha abai ma taula iai. Ia le nei atunu i rona soifua whaale nganga. Le mai le li i toenga o le nei aso ma le numanai. Tau tai le atua i a Samoa. Ia manuia tele toenga, saunia fo i le atua. Lau whaafonga ma le tātou whaalongolongo. Ia mōli mau o le wheau o le tala lei. A lo whaaftai o le a tātou vi atu le atua le on vi inga e tōru se lau ona sifu ma le wha. Lo mātou wali ie o mātou o mai nei. Mātou te ifo atu nei, ia e a fio mai. Toru se lau ona sulwhare vi inga o le atua. Oh
aunga suafa tamale alo male ngang pa ia. Ole amo se matua mai le sonin faitawina mai le fenga ni fo. Sala le ya Yesu Kristo fa mamawina e luka lo na mata upo e valu. A wa filfili el fai upo e tols mo le iva. Fai le mata iala le fa soa fa le nganga mo le atunu. Fa peron faitawina. Ina fo ia tuia o e lo ainga. Ma ia fa matala atu I mea tele wa faia ele atua ia te oi. O na alwaile o ia. Ua ta lai ai uma. I mea tele na faia Yesu ia te ia. O le tangata malo na fasino manga. Tangata malo na ainga malo na fioanga. O le suafa male ele male fanua. Ua iai o na wha lupenga e au whai. E wha manino ma wha mala malama ma wha mamaluina ai. Le tangata sa mua tulo. O le ale tofinga le ale pala uwina. Lo soifua malo wola malo tatu wola. E afi fi matapena ma fa mamaluina. E ala le fa sino manga ma le langi soifua e fa sino ia te oe ma au matatou. O le taulanga soifua le pa io ainga. Fa sino I fa lupenga ma la fua e patino I se fioanga ma ainga. O le lupen fa lele. O le ofo mo le atua ai fa sino le pa io ainga mangafa. A to fia foi se mtanga luenga po se au lotu se a fioanga. O le fa fenga inga tau le langi e fa sino I le a fioanga. Ona pa ia ma ona sa ma ona mamalu. E afi fi ai le vala wina ma le tofinga. O le faiva fa fai au. Tele ni fam talaina o le e ingoa o le fai au o le tala lei. O le au na le atua. O le au fa lupenga. O le fa fea ngai ngā tau le langi. Iai manisi fa poponga wa seasa anto e fa longoina. So tai male ngā luenga. E tō fia iai e fioanga maurotu. Fa fale le malu. Fa funga pa ulia. O lo afifi ai nei muanga ngana po nei fai tau le atunu. Le tā ua o lo soifua mo lo ola mo le tātou ola. Tātou te tau ave ma lima taita ina ai. Lau ngā luenga o tofi ma wala winai. Peo le ale faiva. Le ale fe au. Le ale tā leni le ale anga va. E mati ai ma whama malu. Fau ai ma whama popo ai. Le wala wina. Ia tā ofi mau. Ia mau. Ia mana tua. You are there on behalf of others. O le sui o ainga. Malu a fioanga manu. E langi ina ai lo soifua ma lo tātou wola. O le talan faitawina o le talan maranga Yesu malona au so o ilungo le sami tuloto. E tā ua le faitau fatasi o le palakalafa po le sonin faitawina.
ma le palakalafa o muamua atu wa o se vaenga o le malanga a Iesu mo lona uso. Ua latou tu vaa ma le wha moe malanga atu le si tu o le vai. Lea o lo iai le tala i le au so fe me ai. Ua malo lo le ali, ua tō wha le ali. Ua mapu le ali i mai fe ahau mangaruan. Mai o na tōle o le matangi. Ua sou. Le soa vai. O na tupu ai leo le fefe ma le matau i le au so. O lato fafangu i a te ia. Ua ia whetalai. O na malu ai lea. O le sami. Po le vaitu loto. Ua file mu le matangi. Pai mai lo le tala luka ua. Le mautonu le au so. Le au so o filifilia ma vala wina. O tau langa so ifua. O lupe fa lele. Muli ya Yesu e fai ele fe au ngā luenga o le tala le. A fai mai o tupu le atu vale. Wa le mautonu o fefe. Ai na ua malu. Fai mai u fe tau talai. O hai ele nei. O hai le ua faa longo i ele matangi ma malu ai. Le vasa. Ia ona whanga solo mai le soni sa whaitawina. Ua tūtala wā. Ua fio atu le li i le lau ele. Ai whawheilo ai le tangata. Le tangata whai mai ua lewa i tu aso, lewa tausanga. O ulu tino ina e le te moni. Whai mai o le tangata ua lona nofoanga ma lona ainga o tunga mau. E whamatalaina whai mai ua le lava. Tulo o tele noa, ua le wha le tonu lona mawhau. O lona soifua ua pū lea, ma lima taita ina, ma sawa i e te mun. Ale mana i o le tala lea i le amatanga. Whai mai ua sawa o ia ua whapa i vai o Yesu. Tangata ulu tino ina i le te mun. Ua ia, whai mai le rii. Se a launa ia te au, nei Yesu e. O e nā le alo le atua silsili ese, o te ai o i atu ia te oe, aua e te whati ngā mai ia te au. Au so o le manino, ma le iloa, le alii, ma le whaola, ma le matai. A le tangata wa ulu fie le te moni. Si la fia, ma manino, ma malama. Le Yesu o ia o le alo le atua. Le atua si le ese o le langi ma le lalangi. Na iloa le ba. Na iloa whaalupenga. Na iloa le langi soifua o le lii ma le whaola. O le alo o le atua. A toa malana ai oi. Le li e awa e te whati ngā i a tea. I se isi whaupunga o lo o whapea. Alofa mai ewe te whasaua. Awa e te whasau noa i a tea. Awa uma na whetalai Yesu i le anganga le anga ina i alu i whafu. Whamtalai ina e luka whapea wa tangata wa lewa aso, wa lo aso. Tau mo whaifoi le nuu. A tonu malona ainga e fusifusia i a te ia. I mbae au a mea.
Wha mau ona vai, sai ona vai. Ina ia mawhai ai ona leo ina o ia. Ai whai mai Lukas wa motu e ia vaenga. Wa ia talape ina. O le tangata o lo fia iai le sa o lo tonga. A o le malo si foi o na nganga le anga ma te moni. O na so atu leo le li i mafsili. So le. O ai elo ingoa. O fai mai o ia. O le ke ono. Fesili le li. O fete sa wai, o lalo tupuanga. Wai lo ainga, wai lo nu. Wa fe afu ai. Tu langa pe ona. Fa alia ai lo tangata wa ulufia e te moni. E fesili le to tasi ai fai mai le tala luka ai oi mai lato. Wale o au la to wa ai oi mai le ri. La le wingo le ke ono. Mai luka wa tino ina ia e te moni e to tele. Le ke ono e fa vai mai le ngana fa Roma, le upu le a i fa Britania o le lichin. O le autau. O le autau. Autau fa Roma, pe ono se lau fitu se fulu falu. Fitu se lau le autau. Fa pea le fa tu saina ma le fa o ngā ina e le tala luka. Pe ono se lau le au fa iyo, te moni o lo ia te ia. Mātou te malolos. Mātou sa hauni e tau. Ai fai mai le tala. Walato wole. Walato ai oi. Eo te moni e iai le mana ma le malos. Ai sa lato sila fia pe ona tau tala le atalii. O le keriso, o le Yesu, o le alo le atua soifua sitidesi. Sa lato iloa le vata puia. Le vano nofu. O le alo le atua. Ona fai mai le tala aluka. Sa iai le lafu pua sa tata ai le vaenga o le au vai maunga po le vaenga o le au vai. Ona toi fai mai folo le tala aluka. Walato ai oi. Walato te talo. Walato te talo Yesu aua. Nei whano mātou. Ai atu i mātou e ulu fia le lafupua atu lou. E le whaingo fia ia i lātou o e na mata matausi le lafu. Ai whai mai le tala ina ua whaatanga ina Yesu, whaatanga Yesu, le pule au, le pule sili. Le malosi ma le mana. Ona whaapea le ona whai. Ngārame o tupu whai mai ua theosofi le lafu i le tofe. Ua theosofi le lafu i le tofe ma pāu i le vai. O male le moai whaatasi ma te moni. E le whaingofie i e ona le lafu. Whai mai o lato o atu le ai e tālai matau. Mea matau tia o tupu. Ona o mai e leo le nuu. O whalata ta mai matu fesili. Ma vava ai le atali. Ma moli mawina le tau lea o file mu. Wala ei manofo
I lalo ane o vai o le li. Tele o taimi i le soifua ma le tātou ola e lava lui tau ma whawhitau. Tele fo taimi ua le ano tele tātou whapea, it's okay. Tātia ai pia whapea. Ele a whaina. Ai le i whapea nā le finangalo le li. Toi te pai tua le afuanga o le malanga. Sila fia le li o lo iai le manaonga. Te tala no atanga. Fasa o loto le tangata. Tu lia te mon. Fa muta le pule. Ale anganga le anga. Ile fa na le tua. Papele o luka ua o masani ale nu ia anga mafolinga. Walato ilo fo ianga le tau le alea ua ulufia e te mon. O le nu whapea e leo ni tangata o le nu o le atua po ni utaia. O tangata o nu esi. Lato le masani. O anga ia ua soifua maola i le asom le asom. Mai au fatasi malato au ngani ya Yesu. Ia tu lai e se atu. No fo lava lato. Ianga fate moni. Soifua maola lato. Inga o sa. Fa le lalolangi. Mbale li o le lalolangi. Au le tau, au le tala, o le atali i ma le tau le lea. Sauni Yesu e tu waa ma toi foi. Ua manuia le wha moe moe, ua tali. I le manao ma le whawhitau. Ai au ngani le atali. Le ali i e. Tātou wō ma oe. Tato malanga ma oi. Le soifua o suia. Ua mbaua le saoro tonga. Ua manino ma mala malama. Ua toe fo i lona fasino manga. Maala na faya i le atua o ia. Ta Yesu. Ina fo i atuia oe i lo ainga. Mai e wha matala atu mea te tele ua whaia e le atua i ate oe. O na aluai le o ia. Matala i ai uma mea te tele ua whaia i Yesu i ate ia. Tā ua le ainga. Le ainga o lona whasino manga. Toi fo i le ainga. Alu e moli mauma fola fola. Faali le tala lei ma mea matautia. Ua whaia e le atua mo oe. Whai oe ma ave fe au. Pena i le loto i fale o lo ai. Toi fo. Fo ili mea na fua ma i lo so i fua. Le sa lo tonga e maua le ainga. Le fia ma le manuia. Fo i le fasino manga. E mea na tupu ma soifua ma ola mai ai. Mwoli mbau i ai le alofa o le atua. Va venga ua whaia le atua. Mea te tele ua ia whaia mo ia. Ioi. Ta ua lava le toi fo. Toi ola i leona fasino manga. Toi fa ilo le ala fua. Mea sa ta pena ai. Fau ai le soifua au tupu ai. O le tala mai whianga inga tuai o le tala ia Elia. Elia na
faia va venga tele fa to ile loina ma fa mata nga profeta a Isabela le Elia na fasiotia profeta pepelo fa te pale nu ole atua ile silsili ese mal mamana ole atua taulanga na osi ma fa mu ele atua a fa mel tala wa longo tala le fal tuol tupu ona fola ile ata ya yoti ai le Elia sa ola ilona fasino manga atonwe e mafai ona fa puina ole taulanga soifua ole lupe na fa lele ole ofo mole atua ilona tofi fa perfect mai tala wa tupu le fefe mal mata ona sola ile o ia sola baenga le sa faita wina mal fenga ngi tua ile son fa mai wo nofo ia ile ana ona fa ali le ya yo Yehova silingia le profeta sole o au me fai nei to lau le Elia le tulanga o lo iai o ia sa suru fai ma sa ili manuia fa lango yele nu au fa mai Elia ole nu ele anga tele wala to fa le anga ina fata fai taulanga ya yo wala to fasia profeta e o foi lava ilo wola wa lato sa unie fasioti ona petalaile ya Yehova alu fafo alu le ngutu ole ana o te fa ilo ya te oi so atu leo Elia le ngutu ole ana Saul matangi Saul afa fa alia le mana o Yehova fa mai bo nuti ai ma Allah ai mai ele iloa Elia folinga ma fongo yo o saule ma fue lulu ina fa vai o le atumong ele ilangona ele iloa ina fo Elia o saule afi o le mea la vai tasi ele ilangona la vai Elia ele mana tua Elia lo na fasi no manga le mana o le atua le mana o Yehova e matau tia masitit aluenga mamana lulu ina ai fa vai ai le ilangona fai mai ona sau leo le leo malu leo file mu o nana la ngonda ye Elia salamo waya manatua lo na fasi no manga lona bala wina mawale ma le matamuli fa mai ona ia ufi ai le lona ulu matu le ngutu le fa ilo mai ai Yehova ma fisilingia wow me fai nei to te ola wina le profeta me no tupu male afuanga o le sola ese ta ua yo afionga le li eli ai to foi to le liu to foi le ala itama seko mana tua lo fasino manga mana tua folanga au ane ingalo le ofo mo le atua e pule ai le atua e le tu la fo ina e le atua toi foi
e inga o le atua ma le whaafonga Samoa i le nea fiafi. Po o e langona ina ea le siu fafonga o Yehova. Po wangalo e a te o no whea ngai ma whaafita auli lui tau e soi fuanga le fefe ma le matau. Ngalo ai lo whaasino manga ma le walawina. Soi fua na ofo mo le ali. Whamanatu o Yehova ia Elia toi foi. O lo whaatu toe nisi o e talitonu ma whaatu o tua i le ali. Whaau na tupu. Whaau le nā profeta. La to uma o ele talitonu. E whaau matia. Ai saunia le atua e whaatu toe ina. O e mātatau ma alolofa i le atua. Ta ua le toi foi. E ta ua le li liu wa foi i le atua. O le ou le tō finga ma le walauina. E ou lau tā leni ma lo uanga wā. E ou lau au o nanga ma le ofo. O lo awhiwhi ai pa ia ma malu ma whasino manga. Ai aunga matau alunga i le atua e ou le walauina. Le atunu ue. O tātou taitai. Wha malo le ngā lulue. A le whautuanga ma le tua lalo le tala le lei. Ko mana tua lo whasino manga ma lo tātou wola walauina. Ta ua le roto i whale, ta ua le ainga. Ta ua le nu, ta ua le fioanga. Ai sili o na ta ua le atua. Ua walauina oe maa. Ave ese le fefe ma le matau. Ave ese le fiu ngō fie ma le solomuli. Ai maua ele sa tonga. E whalango lango, wha moe moe ma wha tali tali. I le atua malana whasino manga malana pule. Nei vai tau fo i wha moe moe o le atunu. To e fo i lava. I le whasino manga ma malu e afu ai. O le tofi mai a Yehova. Lau tu malawanga i whanua. Lou whasino manga na filifili ai le atua e vea ma whaavai. Ma o ngā tutonu i whai ngā filifilinga. I lou so i fua molo tātou wola molo tātou atunu. Toi foi. Toi fe furisai. Toi tilo tilo ma mata mata. Toi tā pena se tai au fou mo Samoa. Sa o awai le nei vai aso wa tuana i le. Whalau singa stasio tina o le kalesia wa barus fulfitu ona tausanga. O e sa ngā lue ma puno nou i le ngā luenga o le tala le lei. O le taua ya te aua umai tu waso le tausinu po ngā luenga whapitoa. Awa ingoa o matua malolo manu malo. Ua toi fo i le ainga. Ai wha au le tautua ma le moli mau. Soifua na ofo. Soifua e le ingalo lona fasido manga. Malona tupuanga. E aso sa moli mawina le pa iyo ainga. Whanau, woma au me mamai. A pongi le wha moe moe. O le lato whaaftai ma le wha malo. O le wha malo le kalesia. So i fua tau au ngā ina e o le iunga. Alo whangia ele li i le
malanga le karesia ma le malanga le atunu ia maua mausali le fa moe i le fa vai wa vala wina i tatou e manui ai le atunu ta ua le toi foi ma toi asiasi fa ilo matala tala atu mea te tele ma vavenga ua faia ele atua mo Samoa awale sola awale fefe awale matau na iloa e te moni Yesu e sa le iloa ele au so fa pefea oe ma tala Yesu ile atali fo ile ainga alu e boli mau mo fa iloa tala atu mea te tele ma vavenga ua faia upo ai masani ai ole ainga ole amatanga le ole maupoponga ole lumanai whanau ea oi na ai o tātou whanau ma ainga tala lei ma le whea au ole atua tau ai la tau ma tātou umo o tātou whasino manga ola e ofo mo le atua i so se ala manuia lau whaafonga Samoa i le suafo ki riso man malo wo ole mbara au atuai amen la fai o le nei sauninga le viinga o le atua e torsu ma le iwa wala ta mai le ao mo oe sati ngā wali ali mai le langi lunga torsu iwa le viinga o le atua
tu mau lungo Samoa umalava ai maisel fanau fatu tua ele la langi te manuia tele o ele atu tama le file mu malalof sisili ese o Yesu ke risolo walo ma tanga maleanga pa ia nei se o le fa va lava amen